¿Qué pasa, gente de YouTube? Estamos aquí en un nuevo video para el canal. Esta vez estaba haciendo un video y estaba así grabándolo muy bien y apretó el subirle el volumen y se me cortó el video. Voy a tener que poner todo funciona. Sí se puede. Entonces ahí pongo. Entonces se me cortó y lo voy a juntar. Y si son un poco separados, me da lo mismo, ¿ya? Así que nuestra misión era bajar por la zona, salir afuera y hablar, porque había caído en el ascensor que estaba hablando, entonces no lo quería grabar porque no sé, me da vergüenza. Bajé, me senté en los juegos y hablé y también fui a pedir el cosito para ver si estaba una lavadora disponible. Sí, me preguntó el número y el 15, pero no me decir cuál es el otro número. Y decía que nos tienen que llamar por ese teléfono. Por ese maldito pinche teléfono. Y todavía ninguna lavadora se desocupa, así que estoy así que ninguna lavadora se desocupa, así que eso, así que cuando fuera yo estaré ahí atento y que me voy a poner a grabar ya, así que chau.